Mis on teie arvates mood? Loeme väljavõtteid saabunud kirjadest. Kämm Sooväli Pärnust. Mood on inglinäoga kratt rahakoti äärel. Valdur Haring Elvast. Mood on tramm, mille teel järel jooksma sa ei pea. Uus tuleb pea, uus tuleb pea. Ainult mood kui trammgi vahel hilineb ja siis sa ei tea, mida tegema pea. Suvel karvakingi, talvel trussikuid on kanda hea, seda ütlen ma. Ester Kulagina Raplast. Mood on võte, mille abil saab nivelleerida vähese intelligentsiga mehi inimsoo esivanemate sarnaseks. Helle Laissaar Põltsamalt. Mood sarnaneb epideemiale, millest ei saa jagu ükski sannepiid jaam. Immuunsed on vaid vanamoelised. Noora Luhakuusikult. Mood on võimas diktaator, kelle tujud tunduvad algul naeruväärsetena, siis loomulikena ja lõpuks tüütutena. Selma Põldmäe Vaidast. Mood on maailma vanim valitseja, kellele alistuvad kõik rahvad. Need, kes püüavad enam pakkuda, kui nõuab mood, teenivad tema kojanarri moeröögatust. Eha Valtson Kallaverest. Mood. Kauplus Tallinnas, kus müüakse ka varem moes olnud asju. Aino uuse võhmast. Mood on see, mis alul meeldib vähestele, siis paljudele ja enne uue moe tulekut on armsaks saanud enamusele. Hermine Krasohin Nuiast. Moeloojate kohta võiks öelda, et need on inimesed, kes liigutavad naiste seelikute pikkust ja meeste pükste laiust edasi ja tagasi. Vastas Indrek Tarand Tallinnast. Ei ole kerge tulla välja oma arvamusega ja on üldiselt teada, et palju parem on, kui see toetub autoriteetidele ja allikatele. Sellepärast tundus kindlam küsimusele, mis on teie arvates mood, leida vastus võõrsõnade leksikonist. Ja see kõlab nii. Mood on teataval ajal ning kohal parajasti valitsev ja sageli muutlik maitsesuund, olulisemate tarbeesemete, eriti riietuse ja ehekte alal. Kui asja kaaluda ja iga sõna hoolega tähele panna, siis nii see tõepoolest ongi. Kui aeg ja koht on teatud, siis on mood see, mis kogu aeg muutub. Sellest ei maksa muidugi järeldada, et mood oleks koolide õppeplaanid või vanemuise valmimise tähtaeg, sest need muutuvad küll pidevalt, aga aina paremaks. Mood samal ajal võib muutuda nii paremaks kui ka halvemaks. Viimast küll vist ükski moemees hästi uskuda ei taha ja nende jaoks võib tuua teise lihtsa näite. Kui trammipiletid, koonid ja muu niisugune maha visata, siis ütleme, et see pole miski mood. Ja meil on täitsa õigus, sest see asi pole pikka aega üldse muutunud. Asja edasi uurides näeme, et valitsema hakkab mood ka päris hõlpsasti. Kui näiteks väike plika juhtub kogemata, ütleme lõunalauas, oma seeliku saba üles keerama, siis nõuab ema temalt kohe õige kurja häälega. Mis mood see on? Ja kui ema kuidagi moodi selle teada saab, siis laseb ta pikema jututa teha enesele ka seeliku.
Küll oleks maailmas ikka vilets ja vaene, kui seda ilma ei ilustaks naine. Kes küll siis kasutaks uusimaid moode? Või kes siis külastaks kübarapoode? Kuhu siis panna küll kõik huulepulgad, kui naised ei ostaks neid tohutul hulgal? Veel hiljuti kanti nii lühikest pleiti, et vaevalt just põlved see endasse peitis. Õlad olid naistel üsna laiad ja sirged ning patsjookid õlgadel 5 sentimeetrit kõrged. Jalas siis kanti korttandadega kingi, et daamid kui karkudel kõnnisid ringi. Oi, naised on tublid, naised on targad, kuid moodid ees nad alati on nõrgad. Olgu muud raskused ükskõik kui suured, kübar teeb naisele kõigepealt muret. Täna on üks moes, homme juba teine, kuid kõikidest moodsam tahab olla iga naine. Kübarad, need on ju miljon fassongi, tihti ei taipa, mis vigur see ongi. Vii kas või supipott kübara koodi, sa kindel võid olla, ta homme läheb moodi. Ja naised on tublid, naised on targad, mis sellest, et moodid ees nad on nõrgad. Soovime naistele jaksu ja jõudu, ärgu teil tulgu moodide põudu. Olgu teie ümber kõik moodne ja hea, nii et mehedki kaotaksid pea. Et oleks, kus silm võiks puhata, ei siis naisedki pruugiks ohata. Seda soovime puhtaimast südamest, sest kevadmoed juba on ukse ees.